Saluton, kaj bonvenon al Train Valley, kiun mi ludas hodiaŭ. Mi komencas en Nederlando, kie mi fakte loĝas, sed tio bonas. Do estas ludo en kiu oni devas konstrui fervojojn por trajnoj. Nu, mi simple montros al vi kiel tio funkcias. Do jen estas stacioj. La blua kaj la ruĝa kaj estas fervojoj inter ili, sed ili ne estas pretaj tiuj fervojoj. Do oni povas konstrui la ceteron, kaj tio kostas monon. Jen mia mono. Ankaŭ ĉi tien mi devas konstrui fervojon. Do nun mi havas du vojojn de la blua al la ruĝa kaj male. Kaj jen estas indikilo kiu montras ke estas trajno kiu volas iri al la blua stacio de ĉi tie. Do jen ĝi iras kaj ĝi kunportas 3100 dolarojn, sed mi perdas dolarojn post tempo, do estos malpli kiam ĝi alvenos. Sed ĉiuokaze ĝi portos monon kaj se ĝi kiam ĝi alvenos, mi havas tiun monon, havos tiun monon kaj tiam mi gajnas monon. Do estas kelkaj kromaj tien mi jam klarigis. Estas kelkaj kromaj celoj jen kiun mi povas fari. Do ekzemple mi povas depaŝi unu plian trajnon. Oh, fakte mi ne rimarkis ke ĝi ne venis al la ĝusta direkto. Mi ne certas ĉu nun mi povas. Jes, mi povas fari ĉi tion por ke ĝi tamen iru al la ĝusta direkto. Mi faru ĉi tion por lasi la alian trajnon pasi, kaj mi pensas ke mi povas, kiel mi povas haltigi ĝin. Oh, mi forgesas tion. Okej, mi ne havis problemon, sed mi devas memori kiel mi povas fari tion. Do jen tiel oni povas agordi je kiaj vojoj la trajno iras. Tu povas iri. Jen, do mi povas havi unu plian trajnon por tiu kroma celo, kaj tio temas pri kiom da trajnvojoj mi havas. Oh, mi povas konstrui pli da. Mi povas simple iri tien kaj tien. Nun ĝi povas iri tien de la nova flava stacio kiu aperis antaŭ. Do tion mi jam faris. Mi havas sufiĉe da trajnvojon, la trajnvojon. Do tiu volas iri al la flava, do mi agordas la nu ĉu estas ŝlosiloj, estas elektlokoj, mi ne certas kiel nomi tiun. Kaj tiu volas iri al la blua. Kaj mi scias, ke estas maniero por paŭzi trajnon, sed mi ne memoras kiel. Momenton, eble mi povas kontroli tion. Per spazio, o ĉu tio simple paŭzas la tutan trajnon, la tutan ludon? Jes, ŝajne. Mi ne memoras. Mi povas pagi por havi por sendi trajnon antaŭ ĝi volas normale iri. Do tiun volas iri al la blua, sed ankoraŭ ne povas, ĉar estas alia trajno tie. Mi povas jam prepari la vojon. Ĉu estas alia trajno? Ne, ankoraŭ ne. Do bone, tiel funkcias la ludo. Estas denove simpla ludo. Vi scias, ke mi ŝatas tion. Ĉu mi povas klaki ĉi tie? Jes, okej, do tio paŭzas la trajnon. Mi volis scii tion, ĉar tio povas esti utila por eviti. Ĉu la vorto estas kolizojn? Mi ne certas. Por eviti, ke la trajnoj trafu unu la alian. Do nun mi simple devas. Oh, mi ankoraŭ ne faris tion, ĉu tamen? Ŝajne mi ne plu povas. Do
Shine ne sukcesos je ĉiuj kromaj celoj. Fakte, ĉu mi volas reprovi? Ne, tio ne estas interesa por vi. Normala mi reprovus. Se eble mi povas fari tion poste. Por havi eĉ pli da bonusoj. Mi ne certas ĉu mi fakte ĉu tiuj fakte helpas min. Okej, do mi ne lasu trajnon alveni al la malĝusta stacio. Tion verŝajne mi povos fari. Mi elsendu almenaŭ 3 kromajn trajnojn kaj mi elspezu almenaŭ 60,000 dolarojn. Okej, nu la elspezo verŝajne aŭtomate helpos. Do nur la kromajn trajnojn mi devas fari. Do estas nur du staciojn nun. Mi simple faras kiel eble plej rektan vojon. Unue verŝajne alvenos, jes, almenaŭ unu verŝajne poste alvenos kvaran stacion tie. Do mi pensas, ke plej bonas havi kiel eble malplej da vojo al ambaŭ kiun uzas diversaj trajnvojoj. Ekzemple tiu parto nun estas por iri de la blua al la flava kaj de la blua al la ruĝa. Do tio ne estas bona. Do fakte mi eble devas uzi fari alian vojon. Ne, tio bonas. Mi pensas, ke tio enordas eble. Ne tute certas. Ne, fakte vi atendu iomete. Nun vi povas iri. Bene, tiu fakte ne volas iri tie. Momenton. Ups! Ĉu mi povas? Ne, mi ne volas tion. Oh, ve. Okej, do mi... Mi pensas, ke mi havas problemon jam. Ĉu mi povas detrui kelkajn aferojn? Ne, mi ne volas tion. Okej, tion mi ne povas fari. Mi ne... Okej, tio ne funkciis. Hu boy. Okej. Okej, mi pensas, ke nun... No, almenaŭ ĝi ne alvenis al la malĝusta stacio, do eble mi ankoraŭ ne malsukcesis al tiu celo. Okej, mi devas elsendu pli da trajnoj. Mi devas elsendi almenaŭ 3. Tio estas unu. Vi devas iri al la ruĝa, do vi povas mem iri. Kaj vi volas iri al la... Do jen, mi ne povas iri tiel, ĉar estas tro da... Mi volas fari... Iom tiel... Estas tro... Jen... Iru... Kaj vi volas iri al la flava, vi povas iri tiel... Kaj ankaŭ tiu volas iri al la flava... Do poste mi volas fari... Do mi volas havi pli da trajnojn ankoraŭ. Kaj jen nova stacio, la verda. Do tiu povas iri tien kaj tien. Jes. Okej, bone. Do vi volas iri al la ruĝa. Ne, ankoraŭ ne povas. Vi povas iri al la flava. Do mi devas ŝanĝi tion. Kaj vi volas iri al la blua. Do jen. Povas jam iri. Tiu devas atendi certe, ĉar estas precize la sama vojo al ĉi tiu, sed en la mala direkto. Kaj tria kroma trajno estas multaj nun. Okej, tiu volas iri al la verda. Mi volas havi alian vojon ĉi tie por tio. Do jen iru.
jen ĝi iras. Do fakte nu el vi iru ĉi tien kaj vi volas iri al la ruĝa, tio povas, tio eblas. Mi certe atentu nin, ke tio en ordos. Ke atendu iomete. Kaj vi volas iri al la verda. Gente, pues yo no sé tiempo va a ser, claro. Tengo tiempo por Axel y Unue. Do normale, no. Unue, que a mí me miris chiti un milón, no estis, no. Mi faris, mi sucesis li facile. Mi ne faris tiom da eraroi. Ok. Mi pensas que en momento este problema tiene sed ne... Nenio ocasis, do mi esposas que chivo en ordas. Fijo la serie a la ruger. Bien. Ok, sed normale mi pensas que chitio povas esti suficie tranquiliga ludo. Se mi ne tiel mal sucesas. Certe estas tre agrabla ludo. Do alla flava ne iru tie. Ĉu estas pliaj trajnoj? Mi ne certas kiam la mapo estas preta, ĉu simple post ĉiuj trajnoj kiuj volas iri ien. Nu, ĉiuokaze ni sukcesis al tri al ĉiuj tri komaj celoj. Kompreneble mi ankoraŭ povas malsukcesi al tiu, mi pensas, ĉu ne? Mi esperas ke ja la mapo aŭtomate haltas. Ĉar mi ne scias ĉu mi jam sukcesis sukcesus al ĉi tiu celo se mi ankoraŭ ne finis la mapon, verŝajne ja. Do oni simple komencas esti sukcesa al tiu kaj oni povas nur malsukcesi, ne vere sukcesi al tiu. Ok, bone, do mi sukcesis entute. Fakte mi ne sciis kie tiu estis. Ĉu estas en Anglio eble? Mi ne certas. Nun ĉiuokaze mi iras al Francujo, Francio.